Original. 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 Bo yɔ, bo yɔ, bo yɔ, bo yɔ. Kafee, bo yɔ. Mɔ ko yɔ ko nɔ ko. Otokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Eja e. Ɔŋwa bedumo. Okotokusi Damina. Okotokusi Damina. Osi Ablobo Timido Tima Maŋkwa Tia na Yegwie. Nyɛdua mɛni Damina mɔ. Okumugbe Obusa Ŋwɛni. Okumugbe Obusa Maŋkwa Tia Kumɔ Mɛnsɔn Jatra nɛ. Tɛnti Ebu Anami Sumi Frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abrobo timi do timi Amankwatia anaa yɛ gwie. Nyɛdua mɛni damra mo. Okumugbe obusa ŋwɛni. Okumugbe obusa Amankwatia kumɔ mɛnsɔ ja trane. Tɛnti ebu anami sumi frɛja. Ɔdama kuma bo ye. Agya ee, ɔnwa bedu mo. Okotoku si damra. Okotoku si damra. Osi abro. Yoo. style. No size. Okay, ma fɛɛ. Amen. Onyɛ shi mɛ. Nii Mahɔ. Naa Mahɔ. Wɔtsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ. Mɛi ni babu Okanshi fɛɛ, mɛi ni batsɔ maŋ, nyɛbaye konyɛŋ. Wɔle nyɛ yia. Wɔtsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ. Wɔtsɛ nyɛ kɛjɛ Otuo Pai. Wɔbabu Otuo Pai naa. Ŋmɛnɛ otu je. Otuo Pai gba kwraa. Naa mɔ ko kwraa batsa. Ni Tɛtɛ Tsu bo bo shi bo bua wɔ. Wɔyi banya yɔ. Ni Tɛtɛ Kwa. Yao, yao, yao. Yao, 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 yao. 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 Kwadwoma. Kpone, nyɛbaye konyɛŋ. Kwabenya, nyɛbaye konyɛŋ. Obuam baye konyɛŋ. Kɛkɛ Agbo baye konyɛŋ. Wɔle nyɛ yia. Wɔtsɛ mɔ ko, wɔshi mɔ ko. Gbekɛbii abifao wɔkɛɛ, wɔnaabu fufɔ saa. Wɔkɛɛ ŋmɛnɛ fɛɛ Hɔɔ. Kɛ akpɔtɔ yɛ Ga Mashie atswa. Wɔ akutso lɛ mli, wɔkpɔtɔ wɔshwie. Wɔya ni wɔta mɔ. Okpa akata wɔ. Ya ni wɔya ni mɔ ni ba. Eta mɔ lɔ ko. Bɛma kasa. Wɔbi mɔ ko sa. Bɛ mɔ ko ya ye tsu. Okpa ni kɛ ba ka mɔ ko. Kɛ fɔ lɛ ni tsɛ yɛ. Wɔbaya ni. Wɔya. Akɛkɛ sha fi. Wɔbaakpɔtɔ wɔshɔŋ. Wɔnɛ, akɛ police wa akɛ. Wɔka tsɛmɛi ayi. Kɛ jemawɔji ni wɔka tsɛ wɔka. Akɛ wɔwie. Wɔtɔ mra. Wɔbaafee nɔ ni sa. Ya ni wɔya wɔta mɔ. Wɔsaa fɛɛ ni na wɔ fɛɛ. Lɛɛlɛŋ, be efee be, wɔya wɔhiɛ nɔ. Nɔ pɛ ni wɔna nɛɛ fɛɛ, wɔkɛ nibii fɛɛ tsɔmɔ mli ha nyɛ. Ejaakɛ, kɛ okwɛ, kɛjɛ Gɔɔ mli lɛ, wɔtsɛ Abiasuma, ebatee Accra Brewery mli, ejaakɛ amɛshikwɛɛ ji jɛmɛ, yɛ mɛi hiɛmɛji lɛ komɛi kamɔ, ekpɔtɔ shwa ha amɛ jɛmɛ, ha amɛnu amɛye. Yɛ jɛmɛ, eyi maŋ mli kɛba Agbogbloshie lɛ mli. Agbogbloshie lɛ, aloo CMB. Enyiɛ, ŋkɛɛ nu lɛ nu ko ni ee. Nu ko, nu ko diɛŋtsɛ, kɛ ona, jeee efɔ pɛ, shi efata akpa, kɛ enyiɛ ona akɛ daa nu ba. Mɛni maŋbii fɛɛ bo, ni amɛfɔ amɛtsɛlɛ, akɛ oo, ana tsɛ kpakpa ni baakwɛ maŋ, ni maŋ kɔ ama kpa ni ebu. Nakai, mɔ fɛɛ mɔ nyɛmi, mɔ fɛɛ mɔ ja nɔ ye. Ni amɛkɛ buɔ kɛ bu ko ha maŋtsɛ be mli ni eba, ni ha ni eŋɔɔ naa waa diɛŋtsɛ. Kɛ onyɛ umbrella, ogbe umbrella. Kɛ ofainɛ obaajie. Ona akɛ Ga kusum lɛ, lɛɛlɛŋ, ekɔ ama kpa ni ebu ni eya hiɛ. Asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi fɛɛ, miida amɛ fɛɛ shi. Ejaakɛ shi, amɛbɔ mɔdɛŋ waa diɛŋtsɛ. Mɛni amɛnyɛ, amɛ conduct amɛhe kɛ nibii fɛɛ mɔ fɛɛ. Mɔ ko baabi akɛ sojafoi nyɛmi nɛɛ kɛ policefoi nyɛmi kɛ nibii nɛɛ, mɛni afeɔ. Jeee nɔ ko nɔ ko nɔ ko ni afeɔ, shi kɛha maŋ, jeee akɛ bu, wɔnɔ wɔhe. Ɛhɛɛ, maŋ fɛɛ maŋ, mɔ ko ni amɛto egbo. Esa ni ajaje amɛ fioo. Jeee yɛ gidigidi ni gbɛfaŋ gbɛ. Efee lɛ fɛfɛo. Enɛ nɔ ona nɛɛ, Accra Brewery mli ona nɛɛ. Accra Brewery mli ona nɛɛ. Enyiɛ aahu kɛtee. Producer, kɛ obaakwɛ video ko yɛ jɛmɛ ni wɔkɛ wɔnyiɛ CMB jɛmɛ kɛmiiba. Kɛ maŋ tia mli. No ona akɛ shi, kɛ efɔ, yɛ wɔna mawe la ha, efɔ naakpa. Ɛhɛɛ, fo ni ona, manyɛ Abola, Abola fɛɛ manyɛ lɛ wɔnyiɛ mli. Kɛ maji anyɛmɛi, maji anyɛmɛi babaoo ni nyiɛ mli. Ni ona akɛ shi, efɔ akpa, efɔ akpa. Ni atswa ajijo, ni ajo, ni ana ni, oh, what? Come on, efee fɛo, awo. Ah, kɛ mɛni yɔɔ fɛo. Kɛ mɛni yɔɔ fɛo. Ni ona asafoiatsɛmɛi shipiifoi. Ŋkɛɛ ni anyiɛ Ga fɛɛ hiɛ. Kɛ akɛɛ Ga fɛɛ hiɛ, bɛ Ga Maŋtsɛ. Tsɔɔ akɛ Ga fɛɛ ni efa nɛɛ ee. Ga fɛɛ ni efa nɛɛ. Maŋtsɛ kwɛmɔ mɛni yɔɔ fɛo. Ni maŋbii lɛ nyiɛ amɛyi. Ja nɔ yɛ nyiɛ amɛyi. Mɛi ni kɛ maŋ ŋmɛshia lɛ, kɛ ŋmɛshia lɛ. Mɛi ni fɔŋ tsɛ lɛ, fɔŋ tsɛ lɛ. Ona akɛ shi. Bɛ ayɛ esumɔɔ aahu. Ni enɛ daa afi pɛ. Ni afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, aya maŋtsɛmɛi abɔɔ mli ni aba aha amɛ nii ni amɛyeɔ. Ni nɔ ni nɛɛ ŋmɛnɛ nɛɛ, afi mli kɔ, nɔ ko oyɛ, ni nina bo pɛ, esa akɛ miishɛɛ. jieɔ enɛɛmɛi fɛɛ he. Mɛɛ tsɛ kome nɛɛ yɔɔ fɛo, mɛni ekoŋŋ wɔtaoɔ yɛ Ga he? Bɛ Ga maŋ kpakpa nɛɛ akɔ de bu nɔ nɛɛ, eya wɔkusum lɛ anɔ pɛpɛɛpɛ. Nii Ga, wɔkɛɛ ayekoo, wɔtsɛ, wɔkɛɛ bo tsu nɔ. Kɛ nɔ tsu lɛ, nɔ tsu lɛ nakai nɔ, ni efee fɛo ni eye emuu. Kɛ okwɛ manyɛmɛi, ole, nɔ ko ni mɛi akɛɛ Ga manyɛmɛi, amɛfɛo nɛɛ naakpa. Jeee pɔnsu kɛ nibii komɛi ni afee lɛ, eyɛ fɛo naakpa. Ejaakɛ shi kɛ okwɛ, ona ni amɛsaa amɛhe fɛfɛo ji nɛkɛ ni amɛto line. Amɛto line. Ato lɛ nɔkwɛlɛ, nɔkwɛlɛ, nɔkwɛlɛ kɛya kɛba. Eyɛ fɛo naakpa, mɛɛ tsɛ kwɛmɔ. Kane hewalɛ. Enyɛ maŋ fɛɛ hiɛ. Ona manyɛmɛi ni eyɛ fɛo naakpa. Eyɛ fɛo waa diɛŋtsɛ. Naa, kwɛ, kwɛ, nya, nya, wa. Ga manyɛmɛi. Ga manyɛmɛi. Gamɛi fɛo. Kɛ tsuru, tsuru, kɛ diɛŋ, diɛŋ. Nɔ ko kwraa bɛ mli. No pons. Mɛɛ tsɛ kwɛ, no lashes. Fɛfɛɛfɛ. Ona abɛka, ona manyɛ abɛka, ji Akwatsɛ We. Ona Kpobi maŋ manyɛ. Ni mɛi ni damɔ naagbee kwraa ji Abola fɛɛ manyɛ. Naa Okatsɛ the fourth. Ni ji Ga fɛɛ atofonyɛ. Lɛ damɔ naagbee, mitsɔɔ akɛ yes. Kɛ Ga manyɛ ba, lɛ nyiɛ ehiɛ. Ga manyɛ bɛ, enyiɛ amɛsɛɛ jɛmɛ, koni emɛ ni Ga manyɛ aba, ni ebanyiɛ Ga manyɛ hiɛ. Eyɛ fɛo kɛ okwɛ jɛmɛ ona akɛ Ga manyɛ weku nukpa hu yɛ jɛmɛ. Ga manyɛ weku nukpa hu yɛ jɛmɛ. Asafoŋbii fɛɛ bua amɛnaa, ni amɛfee wɛ ejaakɛ shi, kɛ tsɛ fa pɛ amɛbaafa. Kwɛ mɛi ni yɔɔ fɛo. Kwɛ mɛi ni yɔɔ fɛo. No Ga kusum, Ga kusum yɛ fɛo. Fɛɛ mɔ ni yɔɔ, fɛɛ nɔ ni Ga ji bo yɛ. Tsi obɛŋkɛ kusum, kɛ afee kusum, Ga kusum ji yɛ. Ejaakɛ shi, obɛ pii ona akɛ shi, eflaatsɛ, akɛ wɔji anii ni shi amale. Amale ni kana he wɔkusum yɛ wɔdɛŋ. Kɛ otee maji komɛi anɔ, akusum shwɛɛɛ kwraa. Wɔkagbe wɔnɔ he. Ni efee fɛo. No naa lɛ ni eyɔɔ fɛo nɛɛ. Wɔsɛɛ afi nɛkɛ, eshwɛ akɛ obaaho ya akɛ shi bo ofata he ko ni afee kusum nɛɛ. Kaakɔ lɛ akɛ shi, miiya sɔlemɔ, aloo mi Muslimi ji mi. Dabi, enɛ jeee wɔŋ ni afee ni. Ona, wɔ asafoatsɛ onukpa ni ji Okudzeto. Ewe nyɛmi, ni etsɔɔ bi ni afee tayalɔ. Nakai, ona, asafoŋbii lɛ nyɛmi. Fɛɛ mli ona, kɛkɛ, Kwabenya asafo. Kwabenya asafo fa kɛba. Ni kɛ ona, amɛfa ni amɛfa kɛ, amɛflaŋaa ni amɛnyiɛ kɛmiiba. Aŋma, kɛ, ni eyɛ fɛo naakpa. Eyɛ fɛo naakpa, akɛ shi, kɛ okwɛ nɛkɛ nɔ ko lɛ, obaana miishɛɛ yɛ he. Obaana miishɛɛ yɛ jogbaŋŋ. Mɛni yɔɔ fɛo? Ni kɛ Ga fɛɛ yafee ekome. Nɔ ya kɛ shweremɔ baaba. Ni wɔfeɔ nɛɛ, wɔnuuu nɔ ko gbonyo yɛ he lɛ, wɔnaaa nɔ ko gbonyo yɛ he. Wɔnuuu sane gbonyo ko lɛ hu lɛ, de fɔŋ ko yaba. Tsɛ ko tswa mɔ ko lɛ, ade ko shina tswa mɔ ko. Oshina ko shina mɔ ko. Shi moŋ, ate aba. Ni ajɛ gba yi tu jogbaŋŋ. Kɛ mikɛɛ tu lɛ, wɔ blema tu ni wɔle akɛ yeɔ, akɛfeɔ kusum lɛ. Kɛ fɛɛ nɔ baashɛ, mikɛɛ mito epotsi. Fɛɛ nɔ baashɛ, onu gbee gba, gbee gba. Ni gunpowder nɛɛ miifo. Gunpowder nɛɛ miifo, efo, efo, efo diɛŋtsɛ. Ni ona akɛ yes. Aye kusum. Akɛ nɔ akɛyeɔ kusum. No ji nɔ akɛ, akɛfeɔ Ga maŋ nifeemɔ. Jeee ekomɛi, ekomɛi. No wɔmiida wɔ IGP shi. Kɛha akɛ ewo shi ni nɛkɛ nibii ni ajie, lɛɛlɛŋ hu ni ajie mli nɛɛ, wɔnaaa sane gbonyo ko. Ni fa nɔ pɛpɛɛpɛ. Producer, kɛ wɔya hiɛ ni wɔkwɛ nibii ni tee nɔ yɛ hiɛgbɛ ni maŋbii ana ni amɛna miishɛɛ. Mikɛɛ, aji nii, aji nii, aji nii. Lolo mashi. Tsɔɔ akɛ, ni eŋɔɔ naakpa. Eŋɔɔ naakpa. Ni Ga, oyiwaladɔŋŋ akɛ omɔ wɔ fɛɛ wɔmli, ni ofee wɔ ekome, ni Ga fɛɛ yɛ hiɛ. Ga fɛɛ yɛ hiɛ. Ayaye fɛɛ, obaaya wɔhiɛ nɔ. Jɛmɛ nɔ, ona akɛ shi, Abote, imagine abɔ mi yɛ Accra Brewery mli. Accra Brewery mli. Mibɔ akɛ shi Accra Brewery lɛ, mɛni ekɔɔ yɛ Danfemɔ yɛ, mɛni ekɔɔ yɛ kusumfeemɔ mli. Shi ŋkwɛ bi jɛ jɛmɛ. Tsɔɔ akɛ wɔtsɛmɛi kɛ wɔniimɛi kɛ wɔnakasamɛi, afu ekomɛi yɛ jɛmɛ. Akɛ jɛmɛ nɔ mli lɛ jeee brewery ni. Mɛi komɛi ashitoo he ni. No hewɔ, aya jɛmɛ nɔ ni ashwaa nii. Kɛ wɔna akɛ kɛ Ga Maŋtsɛ fee kusum lɛ, ekɛ beer feɔ kusum lɛ hu. Ni wɔkɛɛ shi ni mɛni beer ni afeemɔ yɛ Ga kusum mli. Be kuku mli lɛ, wɔmiigbala mli atsɔɔ nyɛ yɛ Hɔmɔwɔ Diaries nɛɛ mli. Wɔnyɛnaa wɔtsui, wɔya. Ntsɛ, producer, wɔya back to Nii Okaishie. Okaishie Maŋtsɛ, ni ji Nii Obaklante. Ɛhɛɛ, Obaklante. Lɛ hu ekpɔtɔ eshwa fioo ni nyɛna, gbla mli fɛɛ atsɔɔ nyɛ. Ekpɔtɔ eshwa fioo ni ekɛshwa Okaishie fɛɛ, ni egbe naa, ekɛ wɔtsɛ ni ji Abiasuma, akɛ lɛ afee Okaishie maŋtsɛ. Ekpɔtɔ eshwa fioo lɛ, ekpɔtɔ kɛshwa ekutso lɛ mli lɛ, ekɛ wɔtsɛ ni ji Abiasuma, ekɛ lɛ tee yakpe. Ekɛ lɛ yakpe yɛ Rawlings Park, aloo Kintakite ko shitamɔ he lɛ, ni statue lɛ ma, ɛhɛɛ, ekɛ lɛ yakpe yɛ jɛmɛ, ni efala lɛ. Ejaakɛ ni lɛ afee Okaishie maŋtsɛ, efala lɛ kɛba, akɛ oo ntsɛ, ntsɛ ba ee, gbɛ kã ha bo, bo shitɔ nɔ nɛ, ba. Ni atee ni afee kusum fɛfɛo. Afee kusum fɛfɛo. Ni miishɛɛ ba, toiŋjɔlɛ ba. Ona akɛ shi Ga ja Nyɔŋmɔ. Ja Nyɔŋmɔ. Ga fɛɛ ja Nyɔŋmɔ pɛ baafite wɔteŋ. Shi Nyɔŋmɔ diɛŋtsɛ mɔ wɔmli. Nɔ fɛɛ nɔ fee pɛpɛɛpɛ. Ena asha ya hiɛ. No hewɔ ni be kɛ ekomɛi ni esa, kɛ nibii komɛi ni efee ehiii fɛɛ, miikpa fai, wɔtsɛmɛi, kanto, kanto akpe, ni akwɛ, koni toiŋjɔlɛ aba. Bɔ ni afee ni Ga akɔ amakpa ni ebu ni eya hiɛ. Ɛhɛɛ, ni wɔtsɛ Nii Okaishie, ɛhɛɛ, Nii Okaishie fɛɛ, Nii Obaklante, lɛ eshwa, ekpɔtɔ eshwa. Ekpɔtɔ eshwa. Ejaakɛ esa ni atsɛmɛi ni yɔɔ jɛi, ejaakɛ mɛi komɛi ato jɛi ni lɛ eba. No esa akɛ eha amɛ nyɛ nii ni eyɔɔ. Ni ekɛɛ ejɛ, dani atukpai, amɛdamɔ, dani ana Okaishie lɛ. No otukpai bii lɛ, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛha maŋtsɛ Nii Obaklante, ni etsu nitsumɔ kpakpa kɛha nyɛ. Kɛya wɔhiɛ, kɛya wɔhiɛ, obaatsake mi. Yes, obaatsake mi. Enɛ biɛ shɛ, imɛ lɛ akɛ je naa. Onyɛmi nɔ, bɛ Hɔmɔwɔ sane nɔ baawie. Hɔmɔwɔ daa we sɛɛ kɛ nyɛ akɛ shi, wɔmiitsa nyɛteŋ gbɛ yɛ Hɔmɔwɔ kusum nifeemɔ he, ji Hɔmɔwɔ yeli lɛ pɛ he. No hewɔ ŋmɛnɛ Ju, ni ma Ju, ni ma Ju, wɔbaabote Osu nii amli. Osu ni wɔyaa, abaakɛɛ mɛni yaa nɔ Osu. Ŋmɛnɛ Sɔɔta. Akɛ Sɔɔta. Bɛ, mɛni Mashi feɔ lɛ, Soobi oo, Soobi oo, nakai nɔŋŋ ŋmɛnɛ Osubii fee Sɔɔta. Ni Sɔɔta, eji nɔ ko ni mɔ fɛɛ mɔ ja nɔ ye, kɛ nibii fɛɛ, kɛ nibii ba. Nibii, mɔ shi nibii ni akɛbaaho Hɔmɔwɔ niyenii akɛba, kɛ akɛba, ni akɛbaabɔle Kinkawe, ni akɛbaaha maŋtsɛ ni yɔɔ Osu. Kɛ akɛha lɛ, ekɛfee Hɔmɔwɔ nibii nakai. Kɛ ashɛ Kinkawe forecourt mli, abɔle he fioo kɛ akɛtee kɛha maŋtsɛ. Ɛhɛɛ. No hewɔ ŋmɛnɛ gbɛkɛ nɛɛ lɛ hu, abaashi kpe yɛ Osu. Abaashi kpe yɛ Osu. Yɛ fɔ naakpa. Nyɛkajwa fe kwraa. Omashi TV lɛ, ajwa teŋ gbɛ kɛ miishɛɛ. No hewɔ wɔbaashɛ jɛmɛ. Ni wɔnyɛ ale nɔ ni pɔtɛɛ ni yaa nɔ jɛmɛ. Yes, wɔbaashɛ jɛmɛ. Kɛ migbala mɔ fioo lɛ, kɛ ashi kpe lɛ, enɔ, Jufɔ, Osu fɛɛ yeɔ Hɔmɔwɔ. Ɛhɛɛ, Osu fɛɛ yeɔ Hɔmɔwɔ. Shi mɛni yaa lɛ ji akɛ shi, Osu Hɔmɔwɔ, Kinkawe bii, ni ji Dɔwenya, Kinkawe bii lɛ, amɛyaa, amɛji abɔ mli, ni amɛtsɛɔ lɛ Mampo bii lɛ, ni amɛshwaa nii yɛ jɛmɛ. Kɛ amɛshwa nii yɛ jɛmɛ, ekɛɛ, kɛ amɛku amɛsɛɛ amɛba, amɛbashwa amɛshia shia ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ. Nakai, amɛbashwa amɛshia shia ni yɔɔ jɛmɛ fɛɛ. Ekɛɛ, ni ji shia ni yɔɔ Kinkawe fɛɛ amɛbashwa. Kɛ amɛshwa ta, ekɛɛ, Jufɔ nɔ ee, ati gɔmɛ babashwa nii. Kɛkɛ jɛmɛ nɔ, Ashanti, Osu Ashanti. Ɛhɛɛ, amɛ Hɔɔ. Gbi Jufɔ, fɛɛ mɔ shwa nii. Shi Hɔɔ, nakai Jufɔ, Kinkawe pɛ ji mɛi ni yaa, amɛji abɔ mli, ji Mampo bii lɛ ni amɛshwaa nii ahaa amɛ. Kɛ amɛja ba, amɛbashwa amɛshia ji anii. Shi Hɔɔ, ni ji Hɔɔ, enɔ tsi, Hɔɔ ni baa nɛɛ, Ashanti bii baaya, amɛbashwa amɛshia ji, kɛ amɛtee, amɛji abɔ mli. Kɛ amɛshwa, Hɔɔ ni baa nɛɛ amɛshwa nii. Enɔ, otsi lɛ, ni ji Hɔɔ, next coming Saturday lɛ, Alata bii hu baaya. Kɛ mi get me correct lɛ, Jufɔ ŋmɛnɛ, wɔ, ŋmɛnɛ, mikɛɛ Sɔɔta, ni ji Soobi, ni wɔtsɛɔ lɛ Ga Mashi akɛ Soobi lɛ. Nakai nɔŋŋ Osu bii lɛ, ŋmɛnɛ, amɛ gbɔi fɛɛ ni yɔɔ koo lɛ mli kɛ nibii ni amɛyɔɔ Osu shishi, amɛkɛ ŋmɔshi nibii ni akɛhoɔ ŋmɔ niyenii baaba. Kɛ amɛba, ekɛɛ, aho, akɛbɔle Kinkawe, Fɔkɔtɛ mli, ni atsɛɔ lɛ Maŋtsɛ We lɛ, kɛ akɛha maŋtsɛ. Kɛ akɛha maŋtsɛ, ni yɔɔ maŋtsɛ, akɛha lɛ. Kɛ akɛha lɛ ata, enɔ Jufɔ ni ji Hɔmɔwɔ gbi amɛ, amɛfɔɔ baashwa nii, Osu, Anɛɔ, Kinkawe, Ashante, Anɛɔ, Alata, fɔɔ baashwa nii. Shi Kinkawe pɛ ji mɛi ni yaa, hiimeji abɔ, mɛi ji Mamprobi lɛ, amɛyaa jɛmɛ ni amɛshwaa nii, nakai gbi Jufɔ. Enɔ Hɔɔ nɔ, Jufɔ shɔ soso waa Hɔɔ nɔ, Ashante bii baaya, ni amɛshwa nii, amɛ hu yɛ hiimeji abɔ mli. Kɛ amɛjɛ jɛmɛ, enɔ otsi, ni ji Hɔɔ, no hu Alata bii baaya, ni amɛbashwa nii yɛ hiimeji abɔ mli. Nakai tamɔ bɔ ni wɔ Ga Maŋtsɛ shwa Hɔmɔwɔ kpekple lɛ, ni eya, enɔ Hɔɔ, eyashwa hiimeji abɔ mli nakai. Wɔnyɛmimɛi Osu bii hu feɔ. Shi wɔnyɛmimɛi Anɛɔ bii hu feɔ the same thing. Shi per little history ni mikase ŋmɛnɛ, over 30 years nɛɛ, amɛfeko eko. Over 30 years nɛɛ, Anɛɔ bii shwako nii yɛ hiimeji abɔ mli. Shi amɛshwaa nii, tamɔ bɔ ni mɔ fɛɛ mɔ shwaa. These are the four quarters of Osu. Wɔ Anɛɔ bii lɛ, wɔmiikpa gbɛ akɛ shi 200 years of Katamanso War. Ni nibii miitsake, ni fã nɔ fɛɛ fã yɛ, ni fã nɔ ni tsi amɛgba, fã nɔ gba amɛnaa. Ekolɛ amɛna naa, ni ŋmɛnɛ, kɛ, so, afee sɔɔtaŋ, kɛ nibii fã gbala ni aye Hɔmɔwɔ Jufɔ. Bɛ amɛ following ji, in 3 weeks time, ji Hɔɔ. Amɛ hu amɛbaaya ni amɛkpɔtɔ amɛshwa ha amɛtsɛmɛi ni yɔɔ hiimeji abɔ mli lɛ. Wɔmiikpa nakai gbɛ akɛ ebaaba. Gbɛ akɛ aba. Koni fɛɛ pɛpɛɛpɛ akɛ miishɛɛ kɛ suɔmɔ kɛ ekomefeemɔ ji nɔ ni wɔtaoɔ yɛ Ga fɛɛ. Wɔ ni yaa nɔ, baa nɔ yɛ Osu nɛ. Ayaye fɛɛ, be fɛɛ be. Shi moŋ, dani wɔbaaya Hɔmɔwɔ mli nɔ, kɛ nyɛbakaiɔ, wɔkɛ nyɛ sane gba kɛtsɔ Abola nii amli. Abola manyɛ, ni ekɛ gbekɛbii ka etsui nɔ waa diɛŋtsɛ, ni etaoɔ Ga nɔyaa. Yoomo Kunda ni efɔ yoomo ji akɛ shi, ekɛɛ kɛji asaa shia kɛ shia kɛ shia kɛ shia ji, ntintin ni yɔɔ jɛmɛ, be ni yɔɔ jɛmɛ ni asaa ni efee ekome lɛ, kɛ be bɛ shia, be bɔ shia, Ga fɛɛ baafee ekome. Ejaakɛ kɛ mikɛ bo, wɔsaa wɔhe, wɔsaa wɔshia, ni ekomefeemɔ yɛ shia mli lɛ, nakai nɔŋŋ kɛji oya ada shia, ekomefeemɔ yɛ jɛmɛ, be ko bɛ kɛ Ga baamɔ ehe, Ga baaya ehiɛ. Kɛtsɔ no nɔ hewɔ, ni ejɛ, ni eba nɔ, ebaafee headwork. No sɛɛ, ebaafee yemei, ebaafee yemeji nikeenii eha amɛ. Ejaakɛ kɛ yemeji amɛ, amɛtsɛ, ni amɛha wɔ, amɛha wisdom. No lɛ, ekɛ eka shi, ni ena nakai nilee kɛjɛ yemeji ahe. No baaha jwere amɛ kɛ nifeemɔ ni amɛwo lɛ ŋaa jogbaŋŋ, ni amɛjɔɔ lɛ jogbaŋŋ. Ni ji the paramount queen of Abola. Kɛ Ga fɛɛ Atofonyɛ. No sɛɛ, ŋmɛnɛ yɛ jɛmɛ, nyɛ efɔ naakpa, producer kɛ yɛ jɛmɛ, wɔkwɛ ni tee nɔ. Yɛ Abola nii amli, efɔ naakpa. Ni lɛ diɛŋtsɛ, ebaja nibii, ebii ni etsɔɔ amɛ nii. Ebii ni etsɔɔ amɛ nii. Kɛ oblanu fioo nɛɛ fɛɛ yɛ under cultural troupe mli. Ni etsɔɔ amɛ nii. Oblanu nɛɛ yɛ kpai. Eyɛ kpai. Mitao mabo kpai lɛ toi. Ejaakɛ wɔna wulɔmɔ kroko. Enɛ, mile akɛ Naa Ewe aloo Sakumo aloo, shi enɛ ona akɛ, enɛ, Nɔ Kancho, Twinkle Little Stars bii lɛ, amɛwulɔmɔ nɛ. Amɛwulɔmɔ nɛ. Tsɛmɛi, Nuumo Naa Bɔde Manye, Nuumo Sakum Bɔde Manye. Wɔji fɛɛ, wulɔmɛi fɛɛ ni yɔɔ Ga, miiba nyɛ dɛŋ omanye, ni kɛ wɔkpa bla wɔ. Koni omashi aya ehiɛ. Obɛ ntsɔ mi nɔ anyiɛ, mikɛɛ, efɔ naakpa, oblahii abii lɛ, gbekɛbii lɛ ni atsɔse amɛ yɛ Twinkle Little Stars lɛ, under Manye Nɔ Kancho shishi lɛ. Amɛfee nibii naakpɛɛ naakpɛɛ. Amɛbafee cultural group, amɛbala, amɛbafee, oh, kɛ okwɛ bicycles pɛ ni amɔmɔ shi yɛ fã fã nɛkɛ. Amɛ nikeenii sɔŋŋ ji no. Amɛ nikeenii sɔŋŋ. Producer, obɔ lala ni amɛla toi. Tswa lɛ kulɛ bɔ lala ni amɛla toi. Lala ni amɛla be kpɛ wɔ. Ŋkɛɛ, mɛɛ manyɛ yɔɔ fɛo nɛkɛ. Manyɛ ni yɛ wala ni yɛ vibrant diɛŋtsɛ. Jona ju kɛtee kɛba. Ni nakai ŋkanto nyɛ ya tsu nakai. Ni ebi ede tsɔ amɛ ni, after ni ejele mɔ. Ekɛ sha be, ejele mɔ ni baaba. Nyɛle Omashi Ofe lɛ live, nyɛna nɔ fɛɛ nɔ. Mɛni wɔsɔ wɔtswa nɔ fioo ha nyɛ, nyɛna nɔ ni tee nɔ. Akɛ jeee ni afee party pɛ. Shi ejele amɛ. Gbekɛbii ni yɔɔ kpokpaa nɔ, ŋjɛ abɔla kpokpaa nɔ. Ejele amɛ fɛɛ kɛ nii kɛ nii. Koni mɛi ni miitao amɛba join nɛɛ, ekɛ motivate amɛ. Mɛi ni kɛjɛ shishi lɛ, amɛ ni ejele yɛ. Ekɛɛ mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ abɔla Gbese, mɔ fɛɛ mɔ ni ojɛ nakai Ga Mashi kutso lɛ mli, aloo ojɛ Ŋleshi, efɛɛ ni ojɛ. Yɛ Ga Mashi, kɛ ojɛ Osu, ojɛ Nungua, ekɛɛ ba. Ba ni obakase nii. Wɔtsɛ Nii Abioji Kwanda, lɛ ekɛ nii kɛ nii ni ejele amɛ nɛɛ. Ɛhɛɛ, nakai nɔŋŋ wɔtsɛmɛi komɛi, lɛ hu bafee the same thing. Ni nii efɔɔ nakai akɛ shi, kɛ okwɛ, ni jeee ni akɛ nii kɛ nii kɛkɛ lɛ. Akɛ nii kɛ kasemɔ nii. Ekɛ ahu, ekɛ tablets, ekɛ kase nii, ekɛ laptops. Ekwɛ gbekɛbii komɛi ni ena amɛjɔɔ kɛjɛ, kɛba, ena amɛ train yɛ gbɛ yɛ mli, ena amɛ bicycle. Mɛni kwraa bicycle lɛ, jeee shɔmɔ nɔ ko ni. Ena amɛ bicycle ni amɛkɛba nɔ, amɛkɛba nikasemɔ he. Ejaakɛ eyɛ cultural troupe, eyɛ drama troupe, eyɛ acrobats. No, kɛ ona nibii ni afeɔ yɛ jɛmɛ fɛɛ, eyɛ fɛo naakpa. Eyɛ fɛo. Ni wɔtsɛ Nii Abioji Kwanda, Ga fɛɛ wɔlatsɛ. No mɔ miibɔ omanye he. Fɛɛ nɔ yɔɔ, Yehowa ajɔɔ bo. Akɛ o blessing kɛ kɛshɛ nɛɛ aha wɔ. Nibii fɛfɛo, fɛfɛo sɔŋŋ ebafee. Akɛ nibii ni kɛ ota shi ona akɛ, ɛhɛɛ, naa nibii. Ko. Ekɛɛ nyɛ akɛ shi ebaafee abɔla fɛɛ ekome. Eba akɛ Ga Tufɔ nyɛ. Ebaawa ni Ga aya nɔ. Ni kɛ amakpa ni ebu. Ebua manyɛmɛi fɛɛ anaa. Be mli ni Ga manyɛ bako lɛ, etsu nitsumɔ nɛɛ kɛba, ena akɛ yes, minyɛ. Ni mijɛ shishi nɛ. No, okɔ mi no baa lɛ. Ɛhɛɛ, no wɔmanyɛ ji Naa Kancho the fourth, paramount queen of Abola. Kɛ Ga fɛɛ atɔfɔtsɛ. Atɔfɔnyɛ. Yes. Kɛ atɔfɔtsɛ hu yɛ jɛmɛ. Ji Nii Ɛnɛ Nunu the third. Lɛ hu yɛ jɛmɛ. Lɛ hu eba grace occasion nɛɛ. Ekɛ naa yɔɔmɔ baha. Eyɛ fɛo naakpa. Ni wɔna nɛɛ Nii Akron Ajeshi. Lɛ ekɛ nii kɛ nii nɛɛ ha, ni ji Abola fɛɛ jaase. Lɛ hu ekɛ nii kɛ nii eko baha. Eyɛ fɛo naakpa. Mɛni yɔɔ fɛo kɛji wɔna wɔnyɛmimɛi bibii, aloo wɔbii bibii, ni amɛje nɔ ko shi, wɔna bii ni amɛdamɔ nɔ ko nɛkɛ. Ni nibii fɛɛ yaa nɔ fɛfɛo. Kɛji okɔ ewo mli lɛ, ni aha bo obaana eko. Kɛji okɔ ewo mli lɛ, ni aha obaana eko. Ejaakɛ ekɛ motivate amɛ. Jeee ni amɛbajo pɛ, aloo amɛbafee cultural kɛ nibii nɛɛ pɛ. Ɛhɛɛ. Shi moŋ, ni amɛkase nii. Ejaakɛ nibii ni ekɛha amɛ, nikasemɔ nibii ni. Mɛi komɛi ni amɛna bicycle kɛ nibii lɛ, atsɔɔ nyɛ akɛ amɛ tablet kɛ nibii moŋ, amɛkase nii. Kɛ okwɛ, oblanyo fioo nɛɛ, kɛ egba tala nɛɛ kɛ ona. Tala nɛɛ egba, jeee shwɛmɔ, esɔ ohiɛ. No kɛ otao ona nibii ni tee nɔ pii lɛ, yaa back to Omashi TV lɛ nɔ, aloo Omashi TV on Facebook. Nɛɛ fɛɛ yɛ jɛmɛ ni obaanyɛ okwɛ. Obaanyɛ okwɛ. Koni ona nibii ni tee nɔ yɛ jɛmɛ. Yoo, nɛɛ na eshɛ, wɔkpɔ kpɔnɔ. Akpɔ kpɔnɔ. Shi moŋ, kɛ nɔ yɛ kpa nɔ akɛ shi, mɛi ni kɛ wɔ, mɛi ni wa ni pia nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ, Base Pharmacy. Amɛji mɛi ni wa wɔ yɛ nibii nɛɛ fɛɛ mli. Ɛhɛɛ, amɛwa wɔ yɛ nibii nɛɛ fɛɛ mli. Nitec. Nitec. Incoming, actually, Felix Nii Ayi Ankrah, the incoming chairman for, vice chairman for Ablekuma South. No nyɛkwɛa, nyɛ watch out on NDC. Eba, ewa nibii pii ni wɔfeɔ nɛɛ fɛɛ mli. Wɔnyɛ The Great Food Service, yɛ Okaishie Water Works lɛ mli. Lɛ hu, kɛ otsi obɛŋkɛ lɛ, fɛɛ wɔtaoɔ, ebua wɔ. Agbɛnɛ, nyɛ kpaa nɔ bi ko, Chef Solo. Chef Solo, ekɛɛ kɛjɛ Hɔmɔ kɛyagbe Banku lɛ, eyɛ eko yɛ jɛmɛ. Ni eba tsisɛ, ebɔle Wɛma Po bii nɛɛ fɛɛ, kɛ Korle Gonno nɛɛ fɛɛ. Nɔ kɛ, okɛ nɔ mɔ ebo fioo nɔ, tsi obɛŋkɛ. Ŋmɛnɛ nɛkɛ, kɛ shi biɛ nɛɛ, miiya Chef Solo, miyaye breakfast yɛ jɛmɛ. Shwane mli lɛ, miiya Degree, miyaye lunch yɛ jɛmɛ. No bɔ ni kɔ so ba nɔ nyɛsɛɛ kɛya, ni wɔfee nakai nibii lɛ. Agbɛnɛ nyɛkpa nɔ ko nɔ ko kwraa nɔ, wɔtsɛ Nii Gɔnti Ajɔ, lɛ ha ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, machine, machine. Atukpai fɛɛ maŋtsɛ, lɛ, eha ni omachine, emachine. Because kɛ ebɛ, omachine bɛ. No, jɔɔmɔ ajɔɔ lɛ fɛɛ ni eyɔɔ. Miida ntimɛi fɛɛ ni kɛtsu nii, minyɛmi nuu, Ntetɛ Lartey. Etsɛ ntsɔ, after wɔ biɛ nɛɛ. No, nta mi, kɛ bi wa kɛ, ndamɔ mi ale, kɛ nta mi ekolɛ maka. No, ndamɔ mi, mɛni afee kɛba, kɛ nyɛ, ntsi nyɛ kɛtee. Nakai, no ntsɛ. Miisa, okɛ sɛɛ nɔ abo fioo, kɛ oba, kɛ wɔtsa, Hɔmɔwɔ Diaries lɛ nɔ. Hɔmɔwɔ Diaries. Omashi pɛ, ona enɛ yɛ. Ni aha bo kusum nifeemɔ. Jeee kusum feemɔ pɛ, shi aha bo kusum nifeemɔ. Ajɔɔ to ŋmɛnɛ nibii ni tee nɔ fɛɛ, history ni tee nɔ fɛɛ agba. Wɔbe ko naa, wɔtsi bɛŋkɛ Osu, ejaakɛ Osu baaya Hɔmɔwɔ. Wɔtsi bɛŋkɛ jɛmɛ. From there, wɔya Kpo, wɔya Prampram. No nyɛ watch out. Koni nyɛkase nii yɛ Ga kusum mli. Migbɛi ji King Manowa. Omashi TV lɛ, ajɔɔ to ŋmɛnɛ kɛ miishɛɛ. Weku lɛ, be ni obaakpe.